Táide Timmy. Siad an fólama le Timmy. Ceachtan leonio, dynamod plúis. Brana Timmy, sin an bosca scéalaíochta. Ceir tá stián? Ceir tá ecin tú a Timmy? Ceir tá seo? Sha, is críomh ó chrán atá an. Críomh. Ceir tá seo? Sha, sin é, is flúis atá an. Flúis. Ceir tá seo? Sha, sin é, is brálín atá an. Brálín. Ma hua Timmy. Feicimid ceirta ar siú le Timmy agus a cháirde. Ceirta dhéana ag Timmy agus a cháirde. Tá Osborne a chur críomh ar há haid. Anis, tá sé chur hábhrálín ar a gríomh. Ceir tá Osborne tine? Feicim, is flúis atá an. Is brála ótas a flúis. An gníomhaíochta inis. Tá Timmy agus ótas a duine plúise sa hárdín. Tá Timmy a chur suas brálín. Braní se go má Timmy. Tás tín troscán wathú gan flúis. An féidir le cabhrú le Timmy stóla áil. Se, sin é, sin stól. Stól. Tá, neart stólta agus cúisín gan flúis. Nis caiisi den flúis a bhaisiú. Se, sin é, is pectúr an deas é sin. Pectúr. Braní le pectúr iontacha Timmy. Tás tín teach ó Timmy agus ótas. An féidir leat cabhrú le copáine amsú. Se, sin copáin. Copáin. Go leor copáin ildáte. Haar bár is plúis bhráta an cínte. Má sibh Timmy agus a ótas. Ceir tá fólamí an inniu. Críomh. Flúis. Brálín. Díon Timmy agus ótas a blúis le stólta. Pectúr. Agus copáin. Má sibh ar fad. Bí ré le bheith damsa le Timmy. Bhfuil tú ré le bheith damsa? A damsa. Tá tú haar bár. Damsa íontach. Dólam tú faoi riintinne agus rinne tú cleachta ar éisteach. Má sibh ar fad. Feice me go luas sibh le haid an fólama le Timmy.